Bana ba Nzambi, moyo wenu ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala netu bonso buetu dituku edi mu dina dia Kristo, amen. Tudi ne disanka bua kupetana kabidi lelu bua tuetu kutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba. Bu munakuamba bua ne dituku dionso, tshikondo tshionso indi ngimana kumpala eku, ndi anu mua kudimanyisha kabidi dina dianyi ndi Muambi Kapumbu Mutamba, ndi muambi wa mishonyi idi babikila ne Presbyterien. Nzambi wetu wakutupesha tshikondo bua tuetu kupetangana kabidi lelu eu. Nunku disengelela dietu ndia se, panuikala nupeta bindidimbi ebi, nudi anu mua kuibanya kudi bantu bakuabo bua ne tukumbane lumu luye kukuabu kudi muntu yonso. Nunku aa malu atuakadi nawu atuvua ne bua kuamba lelu. Kadi kumpala kua malu onso, netuanji kuimba musambu wa bonso, musambu udi nomba makumi muanda mutekete ne inayi. Netuikale balombodibue kudi tshisumbu tshietu tshia bena mishonyi tshia Kinshasa babikila ne Grande Chorale, ne batulombole mu musambu udi bamba bua ne mutupi wa ditalala. Tuasakidila kudi bana betu bena tshisumbu tshia Grande Chorale, chorale munene wa Mission ku Kinshasa. Misambu yabu idi itukuatshisha ku bikondo bionso. Mukelenge wetu atamba kunubenesha. Nunku bua bualu ebu netulombe Nzambi bua nyuma ikala munkatshi muetu atulombole mu kumvu di dia Nzambi mu kubala mukanda ne pakumbana tshikondo tshia tuetu kujingulula di dia Nzambi. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi kumpala kuebe tuetu bana ba bantu muinshi mua diulu ne diba. Bu mutuakamana kupunga bua ne dituku edi dia lumingu netuikale tukutendekena tukutendelela mu kumvua kua diyi ne mu kukuimba kuimbila kua misambu. Tatu, tuakumana kukuimbila tshikondo tshia kukumbana tshitudi mua kubala mukanda wa Nzambi ne kujingulula kabidi pikala diba dimueneka. Bua bualu ebu nyuma webe atulombole. Nzambi wetu, bonso badi mua kumvua diyi edi, mitshima yabu ikanguke bua kuyakidila ne disanka. Tuasakidila Tatu, tutukulomba mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Diyi dia Nzambi ditudi ne bua kubala lelu didi mu mukanda wa Buakabuluibua. Mukanda wa Buakabuluibua shapita 22 mvese wa 18. Mu Buakabuluibua shapita 22 mvese 18 udi wamba ne Nyuma ne mukashi musela badi bamba ne, Lua, badi bamba ne, Lua. Udi unvua amba biandi ne, Lua. Ne udi ne nyota, alue biandi, udi musue angate mai a muoyo tshianana. Nyuma ne mukashi musela badi bamba ne, Lua. Udi unvua amba biandi ne, Lua. Ne udi ne nyota alue biandi, udi musue angate mai a muoyo tshianana. Bana ba Nzambi, kumpala kua kubuela mu dijingulula dia diyi edi, netutambe kumvua kabidi musambu kudi tshisumbu tshia Tatu Kasende ne Tatu Dikangu. Nunku netutambe kubateleja. Pakamona Yesu tshisumbu tshia bantu, luse luakamukuata, wakakonka bayidi, Nudi ne tshiakudia anyi bua tupeshe bantu aba? Bakamba, Tudi anu mitanda itanu ya bidia ne mishipa ibidi. Bakamba, Yesu mwana bisumbu bia bantu kadi biakadi ne nzala wakajinga bua kubadisha bualu wakamona ne bakapungila bikole. bidia ne mishipa ibidi. Yesu kuamba, sombeshayi bantu panshi, basombe, basombe, ne tshimanyinu. Engu udi Kukudimuna kua muaku bua ne, Yesu kakasua kuyisha bantu bikale ne nzala, wakasua bua ne, bantu bobu bikale bukute kumpala kua kumvua Diyi dia Nzambi. Mmunyi mutudi mua kuikala bena nkristo mu tshikondo tshia tshiyola ne nzala? Kajikija bukute bakambule bisaka biule tente. Kadi Yezu udi muena dinanga, dinanga didi kadiyi lubombo munda mua. biakudia. Yesu kuamba, sombeshayi bantu panshi, basombe, basombe. Ke tshimanyinu tshia dinanga. Basombe, bonso basombe. Ke tshimanyinu tshia dinanga. Basombe, nubapeshe biakudia. Ok, tudi tusakidila tshisumbu tshia tatu Kasende ne tatu Dikangu bua kuimba kuabu kuimpe. Nunku tuyayi ku tshiena-bualu buetu lelu. Tuakufuma mu kubala mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Buakabuluibua. Nous avons lu dans l'Apocalypse, l'Apocalypse chapitre 22, chapitre 22, verset 17. Et l'Esprit et l'épouse disent, viens, et que celui qui entend dise, viens, et que celui qui a soif vienne, que celui qui veut prenne de l'eau de la vie gratuitement. Et l'Esprit et l'épouse disent, viens, et que celui qui entend dise, viens, et que celui qui a soif vienne, que celui qui veut prenne de l'eau de la vie gratuitement. C'est la parole du Seigneur. Amen. Tuakubala mu mukanda wa Buakabuluibua bua Yona anyi Buakabuluibua bua Yesu Kilisto mupeshe Yona mu nshapita wa 21 mvese wa 18. Tudi tubalulula kabidi bua kumvua kuimpe. Nyuma ne mukashi musele badi bamba ne, Lua. Udi unvua amba biandi ne, Lua. Ne udi ne nyota alue biandi, udi musue angata mayi a muoyo tshianana. Bana ba Nzambi, Diyi dietu anyi tshiena-bualu tshietu lelu tshidi tshiamba ne, Kujikija kua nyota ya mayi. Kujikija kua nyota. Bana ba Nzambi, tudi bamanye ne, pa buloba bonso, bantu bonso pa buloba, muntu ne muntu udi amu ne nyota ya mayi. Bantu bonso badi ne nyota ya mayi a buloba ebu. Patudi tuenda luendu lule, tudi tumona muntu upungila muntu amene ka muaba emuina kawena nansha mayi a kunua anyi bana betu anu bua naajikije nyota yandi. Tudi tumona nansha bazabi ba ndundu, nansha bantu badi benda lua makasa badi baba ne ba-atlete badi bikale banyema. Tudi tumona misangu mikuabu ku njila bantu bikale ne milangi ya mayi, bualu bua ne badi bapungile ne bikale ne nyota ya mayi, nyota ya mayi a buloba ebu. Bantu badi badi bapanga mayi diyoyi dilualua mu musoko. Bantu badi bapanga mayi nansha munda mua ditunga, ditunga dionso didi dikuata mudilu anu bua tshinyi? Bualu bua kabena ne mayi. Bakeba mayi anu bua kujikija nyota, nyota ya mayi a buloba ebu. Udi ne nyota aluangate biandi mayi a muoyo tshianana. Kadi mushindu udi bantu batapangana, tudi tumona matunga a bungi adi kayi ne mayi, udi usangana bantu mvita, bingoma, bantu bashipangana anu bualu bua nyota idi ishipesha bantu, nyota ya mayi a kunua. Udi ne nyota alue biandi angate mayi a muoyo tshianana. Kadi tumona bantu bashipangana anu bua nyota ya mayi a buloba ebu. Patuapingana nansha mu mukanda wa Nzambi, bana betu, tudi tumona mu mukanda wa Genese ku mvese chapita 21 mvese 14 to ne kudi dikumi nansha to ne tshitema ne kukuabu ndi mua kubala muaba au 14 badi bamba ne Abalapama wakabika ne dinda dionso, wakangata bidia ne mulondo wa mayi, wakabifila kudi Haga. Haga ke mupika wandi mukaji wakamupesha Sala. Wakabiteka pa, pa diapa diandi, wakamupa muana, wakabatuma pa bule, wakaya biandi, wakendakana mu tshipele tshia Besheba. Mayi akadi mu mulondo akashika, ne yeye wakaladika muana muinshi mua katshi kasase. Yeye wakaya pa bule buludiludi buakadi muana bu mudi mutantshi wa kuela mikete, bualu bua wakamba ne, Tshitangidi lufu lua muana, yeye wakashikama buludiludi buakadi muana. Ndi nganji kushikila nansha apu. Tshindi musue kuamba muaba enu mmona bualu bua nyota. Haga muikale mukaji mukaji mupika wa Abalahama, bu mua kuamba ne tshiena musue kumona kabidi mupika mukaji mupika. Nunku Haga ne muanandi Ishmael Bakuya mu tshipela tshile, kadi nyota yakabakuata, bualu bua mayi akadibu nawu akajika, mayi a buloba ebu. Haga kakasi kumona mushindu wakadi muanandi kufu, kadi bualu bua Nzambi udi Nzambi wa luse, wakumvua muadi wa Haga. Haga pakatabalayi wakamona mu tshipela muinshi mua kamutshi mayi apatuka kuinshi kua dibue, wakuuja mutondo tente. Bana bandi eh, yeye ne muanandi bakakuata njila bakaya. Tshimvu musue kuamba muabe mushindu udi bantu bakenguluka anu bualu bua nyota ya mayi. Nenumona mu ditunga padi kamuyi mayi, bantu badi mua kutapakana batapangana nansha bantu kuetu bayaya bu muaba udi mpompi wa mayi. Bamamu batata badi ne milondo, badi ne tuntina, umona bikale bas, ba, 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 basukumana anu bua ne bapete mayi a kunua. Udi ne nyota alue biandi angata mayi a muoyo tshianana. Bana ba Nzambi, bualu bua nyota mbualu bukole. Tudi tumona bena Isalele badi bumbuka mu Ejipitu, bakadi badila ne tuetu netupete mupikudi, netupete musungidi. Diba dia kulua Moyi Mose bua kubumbusha, bakaya mu njila, kadi mayi bionso biakadibu nabi biakajika. Bantu bakatombokela Mose anu bualu bua mayi a kunua kumpala pa diba diakalombabu biakudia. Bakabasombesha, bakadia kunyima bamba ne, kadi wakumana kutupesha katutshiena ne mayi. Bantu bakatombokela Mose anu bualu bua mayi. Kadi bu mudi Nzambi kayi ulala tulu, udi wamba Mose ku tshianza tshiebe udi ne tshinyi? Wakadi ne mulangala. Wakakuma pa dibue, bena Isalele bakanua mayi a mu dibue adi kayi bamanye kudi afumina. Bualu bua Nzambi wakadi Nzambi udi musue kusankisha bantu bandi. Nyota ya mayi a buloba ebu, kadi udi ne nyota aluangata biandi mayi a muoyo tshianana. Mushindu udi bantu bapangangana, bantu badi baluangana mvita anu bualu bua nyota ya mayi. Bena Isalele badi batombokela Mose bualu bua kabena ne mayi a kunua. Tudi tumona kuetu ku Kongo kua Kamene pa ngasa kuamba kabidi bimpe bantu bakudila tuikale ne budishikaminyi. Tuetu katuena basue bua ne bantu ba matunga makuabu batulombole. Tudi basue mukalenge muikale muana wa ditunga. Bakupeta Mukalenga lelu, ba bungi badi batomboka anu bualu bua mayi, bua kumona mushindu udi mayi mikale ashipesha bantu. Munyi mudi bantu batomboka? Bantu badi anu batomboka bualu bua kupanga kua mayi. Bana ba Nzambi, tudi tumona nansha kuetu ku Kongo bu munakuamba, nansha kuetu ku Kasai, nansha miaba kayi, bakuabu bayaya mu misulu bua kuya kukeba mayi. Bayaya bualu bua badi ne nyota, mayi bua wowu kulamba nawu, mayi bua kusukula bilamba, mayi bua bobu kunua kujikija nyota ya buloba ebu. Udi ne nyota aluangate biandi mayi a muoyo tshianana. Bana betu, bana ba Nzambi, bantu bonso bakuabo badi ne nyota ya mayi a muoyo kadi kabayi bamanye ne tudi ne nyota ya mayi a muoyo. Misangu ya bungi kabena bamanye bu mudi nyota yabu nansha. Tudi tupesha tshilejelu bana ba Nzambi, mukaji wa ku Samalea wakadi muikale ne nyota ya mayi a muoyo kayi mumanye ne ndi ne nyota ya mayi a muoyo, uya ku tshina tshia nkambu wabu bua apeta mayi a muoyo, mayi a buloba ebu, kadi kusangila ne diyi dia tshikondo tshiende. Diyi dia tshikondo tshiende diakadi Yesu Kilisto. Mukaji wa mu Samalea muikale ne nyota ya mayi a buloba, kadi kayi ne mumanye mayi a muoyo bua kuapeta. Yesu Kilisto bu muakadi ne budikadidi, kakadi ne diba dia kutangila mikenji ya bena Yuda ne katuena mua kuakula ne bena Samalea, bualu yeye wakadi ne bualu bulelela munda muandi. Wakuya kudi mukaji eu wakumona munda ne yeye udi ne nyota ya mayi a muoyo, kadi kena umanya mushindu wa kuapeta. Udi usemena kudi mukaji eu, udi umulomba mayi, mayi a buloba ebu. Mukaji udi umuandamuna ne, meme nenkupe mayi munyi, bualu tuetu nenu kanuetu tupetangana. Yesu udi umuambila bualu bua Yesu wakamanya ne meme ndi mushimi wa mayi a muoyo. Udi umuambila biwampa mayi meme nenkupa mayi a muoyo wa tshiendelele. Mayi kayi biwikala nawu wampa? Yesu wakumubuluila malu wonso akenzenzayi. Bualu budi muaba eu mbuani wakasangila ne mayi a muoyo adi Yesu Kilisto mene. Mukaji eu udi upeta mayi a muoyo, muikale ne nyota ya mayi a muoyo kayi umanya. Bana ba Nzambi, tuena mu tshikondo etshi kabidi kudi ba bungi tudi bikale ne nyota ya mayi a muoyo katuyi bamanye. Mayi a muoyo adi Yesu Kilisto mene. Yesu Kilisto udi mayi a muoyo kudiye wonso udi udifila kudiye. Mu mukanda wa Buakabuluibua tudi tumona badi batuleja bantemu basatu. Badi batuleja muanjelo wa Nzambi, batuleja Yesu Kilisto ne Yona kabidi mene. Batuleja bua ne diyi dia Nzambi kadiena mua kupita kadiyi ne mudimu munda muadi. Badi ne nyota balua bangata mayi a muoyo tshianana. Mayi adi nawu Yesu adi mikale tshimanyinu tshia Nyuma Muimpe. Yonso udi udifila kudi Kilisto, Yesu udi umupa Nyuma Muimpe. Nyuma Muimpe neashala munda mua mutshima wandi bu mudi mayi a mpokolo abanda apueka. Nyuma Muimpe udi tshimanyinu tshia mayi a muoyo. Tangilayi badi batuambila ne mukalenge musonkaji eu wa ku Samaliya padi upeta mayi umanya malu mimpe adi afuma kudi Kristo, bualu bua yeye wakadi di dia tshikondo tshiandi. Mukaji eu wakakuata njila, wakaya lubilu, wakaya kumanyisha bantu bakuabu, luayi numona muntu wakungambila malu anakenzenza. Yesu Kilisto udi mayi a muoyo kudi eu yonso udi umuitabuja, kudi eu yonso udi udifila ne mutshima umue mu bulelela. Bualu kudi bantu badi bikale batela Kilisto, kadi munda mua mitshima yabu kabayi banji kumanya Kilisto mu bulelela. Kabayi bamumanye mu bienzedi biabo, kabayi bamumanye mu ngakuidi yabo. Bantu bu nunku Kristo utshidi ubakeba, wamba ne, Luayi kundi nupete mayi a muoyo tshianana. Yesu Kristo udimenye mua kukubatiza, ukubalu bua yeye udi diyi dia tshikondo kudi. Padi umuitaba, yeye udi diyi dia tshikondo kudi. Yeye udi mayi a muoyo. Padi ulua kudiyi kuena kabidi nyonyota tshiendelele. Mukaji wa mu Samalia yeye wakitabuja Kristo, yeye wakaya wakambila bantu bakuabu badi ne nyota balue bangata mayi a muoyo tshianana. Badi ne nyota balue kudi Kristo, yeye udi mushimi wa mayi a muoyo, bua bobu bikale ne muoyo wa tshiendelele. Udi ne nyota alua kundi, angate biandi mayi a muoyo tshianana. Udi ne nyota alua kundi, angate biandi mayi a muoyo tshianana. Diyi edi ditukuatshishe, ditulame, ditudiundishe, tuelangane meji munda mua mitshima yetu. Mayi a pa buloba apa kena ajikija nyota yetu tshiendelele, kadi mayi a muoyo adi afuma kudi Kilisto adi atupesha muoyo wa tshiendelele, bualu bua mayi a Kilisto adi tshimanyinu tshia Nyuma Muimpe. Nyuma udi utulombola mu kuenza kua malu onso, nansha mu kuakula, nansha mu kuenza malu kayi onso. Luaku angate biebe mayi a muoyo tshianana. Mu dina dia Kilisto, amen. Bana ba Nzambi, netulombe Nzambi bua aba bonso badi basama, bua ditunga dietu ne bua mulombodi mukalenge wa ditunga dietu dia Kongo ne aba bana betu bonso. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi mukalenge wetu, tuluala kudi bualu bua tudi bamanye ne tudi bantu babi muinshi mua diulu ne diba. Tudi tukuenzela malu mabi ku bikondo bionso mu ngakuidi yetu, mu kumona kuetu, mu kuamba kuetu. Misangu mikuabu tudi bikale ne nyota ya mayi a muoyo kadi katuyi bamanye mushindu utudi mua kuapeta. Wewe udi munzulule tshiibi tshiebe kudi muntu kayi yonso udi usangila bualu nebe, bualu bua wewe udi mayi a muoyo. Udi uleja mukaji musele udi ekeleziya mene bua se bialua bukudi wewe udi ubapesha mayi a muoyo, bualu bua udi mushimi mulelela. Tuasakidile Tatu bua kutudisha diyi dia mushinga mukole mu tshikondo etshi. Tutulombele bantu bonso badi batekete, badi basama, badi batumikemu mu nzubu ya mpitadi. Wewe udi muondopi mulelela. Ne aba bonso balualu kuudi, Mukalenge, bualu bua kakuena muntu wakalua kuudi kupingana kayi musankishibue. Sankisha bantu bebe badi kuetu badi ne nzala, badi kuetu badi bikala mu ndululu mikole, wewe udi musambi wabu. Tatu Nzambi, tulualu kuudi, tusha mukelenge wa ditunga dia Congo munda mua tshianza tshiebe, umulame Felix Tshisekedi, umupe lungenyi ne meji bua yeye alombole bantu bebe. Tutulombele bena Tanzanie, Nzambi wetu, badi bajimija mukelenge wa ditunga diabu, wewe ubasambe, eu udi njila udi ba pa buloba bonso bayi. Wakidila mupika webe wakukuenzela mudimu, tshikondo tshia kukumbana wakupingana kuetu. Ikala Nzambi wa bantu bebe bonso ne bambi ba Nzambi badi mu matengu a malaba onso anayi, ikala Nzambi wabu. Tutukulomba nunku Tatu, itabuja kulomba kuetu ne dibenesha didi difuma kudi. Katataka kudiye udi manye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ne disanka dinene kanuyi tshilema, bua Mukelenge Yesu ikala butumbi ne bukole kuudi mu bikondo bionso, lelu too ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame anusankishe, ikala nenu musangu kumpala, netupetangana kabidi nunku, netuimbe. Netumvua batulombola mu musambu kabidi.